¿Tienes hoyos o pequeños huecos en el cuello del diente? Te explico por qué ocurre y cómo tratarlos. Estas son lesiones cervicales no cariosas, conocidas como afracción dental. Se puede ocasionar por varios factores, como un cepillado agresivo con un cepillo muy duro o fuerzas inadecuadas en la masticación. Cuando estas lesiones se hacen muy grandes o generan dolor, hay que tratarlas. Podemos hacer terapias desensibilizantes, aplicar flúor o hacerle una reconstrucción con resina. ¿Has notado estos hoyos en tus dientes? No los confundas con caries. Visítanos para analizar tu caso.